Sí, amigos, nuevamente con ustedes aquí. Me habían llamado para otro vehículo, o sea, un camión Isuzu que tenía problemas con el aire acondicionado. Seguimos con el Cadillac 2003 Cadillac 6.0 V8 que no arranca. Hemos podido detectar, como vieron anteriormente, problema del anti-tape. Ahí tienen problema de seguridad encendido, pero a diferencia de otros vehículos, esto es una cosa que es mucho más fácil, es muy rápido de diagnosticar. Un problema que trajo la GMC cuando produjo estos carros en estos años. Este es el sensor del anti-tape. Aquí en este rojo, en este wire, en este cable rojo, tiene que haber 12 volts o el voltaje de batería. Si hay un volt por debajo, ya sabemos que entonces el módulo que está en corte, el módulo electrónico que está en corte, el body control módulo está en corte, y entonces no está tumbando el voltaje principal que llega aquí. Esto llega directo desde un fusible. Este cable naranja con negro es el tierra, y todo el tiempo tiene que tener tierra, al igual que este rojo, todo el tiempo tiene que tener 12 volts. Siempre con el ignition switch en open, abierto. Y este tiene que darme un voltaje de referencia para la PCM controlar que pueda arrancar o no, y así inyectar energía a la bomba de gasolina. Como han visto, ya hemos desarmado todo, hemos buscado todo lo posible. Aquí tenía este fusible ido, ya se lo reemplacé, fusible de 10 amperes, pero ese fusible era el de cigarettes, o sea, donde uno conecta la cigarrera y el OBD. Por eso anteriormente no podíamos leer con la computadora. Ya mira aquí, entonces agua, tenía la ventana baja, o sea que el carro se le bloqueó completamente. Aquí hemos desarmado. ¿Cómo vamos a chequear? Aquí tenemos nuestros equipos, además de un Power Pro, claro, pero tenemos un Test Light. Hay muchas formas de cómo trabajar y mejorar la tecnología, pero a mí me gusta mucho poder probar, porque de esta manera, con este Power Pro, aunque sea 3 watts, 5 watts, un bombillo pequeño, ahí lo ven en su interior, puedo probar de que la tierra está buena, no es una tierra parásita, y que la energía está buena. Aquí vamos a conectar la tierra. Estos son unos cables especiales para poder trabajar con el osciloscopio, pero puedo trabajar con mi equipito de un DT9 2005A. Ese es el código, ahí lo tienen, muy bueno. Lo compré por internet. No solamente hace falta usar grandes equipos como Snap-on, Mac-Tool, todas esas cosas, sino tener conocimiento de los equipos que estés usando. Aquí ya tenemos el ignition switch en open. El anti-tape aún sigue encendido, debería apagarse. Claro, tenemos el vehículo bloqueado. Vamos a trabajar con voltaje directa, o sea, todo lo que sea generado por una corriente acumulada como batería, estamos trabajando en corriente directa. Eso
representa todos los trabajos de electricidad como ley de Ohm, Kirchhoff y demás. Sí, amigos, vamos a seguir. Ya hemos reemplazado todos los fusibles que están idos, seguimos manteniendo el código del anti-thief de bloqueo y tenemos que dar una solución al cliente, ya sea el sensor, ya sea ese sensor que esté con problemas o el control module body, el módulo de control de carrocería. Vamos a chequear. Aquí me dice que en el sensor tiene que darme 12 volts, un voltaje de referencia y tierra. Aquí vamos a testear siempre con algunas agujas o alfileres. Háganle eso a la mujer, cojanle algunas cositas, aunque se ponga guapa, porque de esta manera no podemos romper ningún cable. Andan trabajando haciendo unos kingpins por allá. Aquí tenemos la batería, está un poquito baja, tenemos el voltaje real de que le entra el sensor, o sea que no es por falta de power. Hay una cosita que se me olvidaba. Casi siempre estos tomas están muy suaves y podemos calzarlo con un pedacito de tie rod. Un pedacito lo ponemos ya sea por atrás o por adelante, por al lado, para que no tenga movimiento, no tenga movimiento ni falso contacto. Aquí podemos ponerlo por atrás, por adelante, y ahí pueden ustedes comprar que no tenga movimiento ni nada por el estilo. Vamos a probar. Aquí estamos probando la tierra. Ahí tenemos tierra. Vamos a hacer un tiro a tierra, ¿verdad? Tiro a tierra. Vamos a comprobar un ohmiaje con directo a tierra. ¿Cuánto es? Aquí estamos a 0.5 volt. Vamos a ver en ohmiaje. Aquí parecer estamos mirando muy alto ahí. No hay una, eso me indica que no hay una buena tierra. Vamos a ver voltaje de referencia. Tenemos voltaje de referencia. Aquí tenemos voltaje de batería. Ahora sí tenemos tierra, es que no estaba hundiendo bien. Ahí vemos parpadeando el anti-thief indicando que hay problema de bloqueo. ¿Ven? Aquí estamos bien. Aquí hay una tierra.
buena tierra. No obstante a eso, vamos a chequear. Aquí tenemos aquí ahí tenemos la lámpara encendida, tenemos 12 volts y sí, tenemos ahí 12 volts. Sabemos que ya está trabajando, pero hay una caída de tensión con respecto a esos 12 volts. Con respecto a esos 12 volts. Sí, miren, aquí tenemos 12 volts, ¿no verdad? 11.11 volts, pero miren, ya hicimos un jump de aquí a aquí. El fusible, el cable está bien, la resistencia está bien, mide bien, todo lo chequeamos sin ningún tipo de problema. Sí, para no hacerle muy largo el video, todo lo chequeamos, la resistencia está bien. ¿Qué pasa? Que hay una caída de tensión. Las caídas de tensión ya sean por corrientes parásitas, cable, oxidación de cable en algunos de los terminales. Ya lo chequeamos, lo limpiamos todo. Oxidación de cable. Además de oxidación de cable, también tenemos problema con el control control body module, quien está ido a corte y es quien nos está bloqueando que llegue con fuerza esa señal. Pero ahí tenemos ese voltaje, no le damos importancia a ese voltaje. ¿Por qué no le damos importancia? Porque el módulo puede trabajar hasta 9 volts y cuando le das inición para el start, le das inición, no varía ese voltaje para nada. O sea que tenemos el control module que nos está consumiendo ese volt faltante ahí, que no está faltando. O sea que el diagnóstico que tenemos es control body module. El módulo de antibloqueo, módulo electrónico antibloqueo del cuerpo. Hasta aquí hemos terminado. Esto es 2003 6.0 Escalade. Parece que se decidieron a ponerle un dinerito caro, porque se veía como abandonado, ¿eh? No, estaba abandonado. Mira las puertas como están, del agua que le ha caído. Estaba súper abandonado. Pero no, ya se resolvió el problema. ¿Por qué no arranca? Es que estos carros